Nyob zoo, zoo siab los ntsib tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua tus, vam thiab cia siab hais tias txhua leej yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob rau ntawm kuv dej siab no, ces txhua yam kuj tseem nyob zoo li qhov qub. Hnub no ces yog muab hais los txhua txhua hnub ces hnub no tuaj cov cua txias zog lawm. Vim hais tias twb yog lub 8 hli ntuj vas thib 23 no lawm ces poob zuj zus los mus rau uas nws yuav no zuj zus lawm yom. Ces cov cua txias kuj tuaj coob los yog tias kuj tuaj ntau dua li yav tag dhau los lawm. Yav tag dhau los ces nws kuj sov sov kawg nkaus li na. Tab sis hnub no no ces kuj tus temperature kuj tuaj zaum rau nraum no ces cua tuaj tau txias tau kho siab zim li no. Kuv yuav los tham txog ntawm qhov hais tias peb lub siab, peb ua li peb hais, los yog peb ua li lawv hais, los yog peb hais puas tau peb lub siab no yom. Ces muab tham hais tias peb hais puas laib peb lub siab, thiab peb hais puas laib peb lub hlwb, los yog peb hais puas laib peb txoj kev xav no yom. Kuv ntseeg los lawm ntau zaus hais tias peb txhua txhua tus tib neeg li lawm, nej puas ntseeg li ntawd? Nej puas ntseeg hais tias peb yeej hais tsis tau peb lub siab ib sim neej li? Yog hais tias thaum peb tus kheej, peb tus yeeb yam, peb tus cwj pwm uas peb coj, es yog peb yuav caum peb lub siab, ces tej zaum peb yeej yuav yuam kev lawm, tab sis peb yeej caum qees li vim peb hais tsis tau peb lub siab ne. Peb lub siab yog dab tsi? Peb lub siab yog txoj kev peb ntshaw, uas peb xav hais tias qhov ntawd yog qhov peb ntshaw, ces peb twb muab peb lub siab coj pais tso kiag rau nram qhov chaw ntawd lawm, ces peb thiaj li hais tsis tau peb lub siab. Thaum peb hais tsis tau peb lub siab lawm ces peb yuav mob, peb yuav thaiv tau ib tug neeg los mob siab mob ntsws, los mob hlwb, los xiam hlwb li no. Vim hais tias peb lub siab no mas nws zoo li no na. Yog thaum koj cia li qaug hlub qaug nyiam rau ib tug tib neeg twg lawm, es koj mloog nws cov lus hais rau koj, thiab koj cov lus hais rau nws, ces zoo li peb nrhiav txhua txhua lo lus zoo zoo coj los mus hais ib sim neej li. Tab sis yog tias thaum peb caum peb lub siab na, ces peb yuam kev peb lub siab txhua lub sij hawm li. Sometimes peb caum tsis tau li peb txoj kev ntshaw ces peb tu siab rau peb tus kheej ib sim neej. Tej zaum peb cia li caum peb lub siab ces peb cia li yuam kev ib sim neej. Tej zaum peb lub siab muab qhov ntawd mus khuam cia rau ntawd ces peb cia li yog ib tug tib neeg mus txog qhov ntawd, chaw cia li twv tag lawm, peb cia li tsis muaj chaw mus, vim yog peb lub siab nkaus nkaus xwb. Peb lub siab thiab peb lub hlwb no mas nws taw mus tau tib qho zoo ib yam xwb. Yog vim li cas kuv muab qhov no coj los tham? Kuv xav hais tias peb lub hlwb na, peb lub hlwb yog txoj kev xav. Nyob zoo rau koj na. Thiab peb lub hlwb yog txoj kev ntshaw, peb lub hlwb taw peb ces peb lub siab ua kiag li peb lub hlwb hais. Thaum peb lub hlwb hais tias tus neeg no yog tus neeg koj hlub puas yog no ces peb lub siab cia tias yog lawm. Thaum peb lub hlwb hais tias tus neeg no yog tus neeg koj xav tau puas yog, ces peb lub siab cia li teb hais tias yog lawm. Yog li ntawd peb txhua tus peb yug los ua neeg, peb thiaj li caum tsis txog tus neeg peb hlub, los yog hais tias peb thiaj li caum tsis txog txoj kev peb ntshaw, peb thiaj mus tsis txog lub hom phiaj uas peb ib txwm taug. Nej puas pom coob leej coob tus thaum peb ua nkauj, hluas nkauj thiab hluas nraug nyob, peb rau peb qhov xib xub mas peb hais tias tus no yog tus tib neeg uas kuv tham zoo tshaj plaws li, thiab tus neeg no, ua tsaug na, yog tus tib neeg uas kuv xav ua neej nrog. Tus neeg no yog tus kuv xav kom kuv muaj ib pab me nyuam nrog, kuv xav mus koom nrog nws lub xeem, kuv xav mus koom nrog nws lub npe, xav mus muab nws lub npe coj los puas rau kuv lub, kuv lub puas rau nws lub no. Tab sis nej puas ntseeg hais tias los ntawm li 100 tawm leej, nws puas tau nws txoj kev ntshaw? Kuv ntseeg tau hais tias tsuas tau 80 percent xwb, 20 percent tod peb tsis tau. Qhov peb tsis tau no yog dab tsi? Vim hais tias peb lub siab nws taw peb mus rau ib qho, peb lub hlwb taw peb mus rau ib qho, tab sis peb mus tsis txog. Txog thaum kawg peb cia li mus yuav tau ib tug tib neeg uas peb xav hais tias yuav yog neeg zoo, tab sis thaum peb mus ua neej nrog lawm peb mam li paub hais tias kuv lub siab caum leej twg thiab kuv hlub leej twg tiag tiag, thiab tus twg yog tus neeg xav nyob hauv kuv lub neej mus ib sim neej. Yog li ntawd, peb thiaj li yuam kev, thiaj li poob lo lus los rau kuv hais tias tej tug tib neeg nws xub ua neej los lawm yuav luag li 60 70 xyoo, nws mam li ntsib tus tib neeg nyob hauv nws txoj kev npau suav. Hnub ntawd nws ntsib lawm, nws thiaj li yuav ua zaj ua ntxeev kom tau tus tib neeg ntawd. Xuas coob ntawm peb ces peb hais tias, o, nws yog ib tug neeg siab phem, thiab nws yog ib tug neeg siab tsis zoo, nws yog ib tug neeg siab lim hiam, siab sia ntshav, es cas nws txub muaj cuab muaj yig tag lawm los nws pheej tseem ua. Tab sis peb tsis to taub thiab peb tsis nyeem raug lawv lub hlwb thiab lawv lub siab hais tias tus tib neeg lawv ua neej nrog ntawd yog tus tib neeg lawv tab tom muab lawv tus kheej yuam nrog. Yog li lawv txub ua ib nrab neej laus li ntawd, lawv mam pom tus tib neeg lawv ntshaw, thiab lawv mam li paub hais tias tus tib neeg ntawd yog tus tib neeg lawv xav ua neej nrog. Yog li ntawd coob tus peb thiaj li pom hais tias lawv muaj txog ob peb tug, ces peb tsis to taub ces peb yuav cem tus tib neeg ntawd. Tab sis nim no peb laus taws li no lawm, peb mam li muab lawv txoj kev ntshaw coj los mus kawm. Txij ntua thaum uas kuv tau los nyob social media los mus rau tav li no, kuv nco hais tias yog kuv nyob social media hauv Facebook los xwb ces ntev heev li lawm. Kuv kuj yog ib tug tib neeg sau cov nkauj sib hlub, nkauj sib tso, nkauj mob siab. Kuv kuj yog ib tug neeg sau cov no, kuj muaj qee txoj nkauj uas tib neeg kuj quaj kua muag si laws lawm. Zaj uas kuv tau txais hais tias tib neeg quaj kua muag si laws nto li ntawm pua tawm leej ntawd yog zaj hais tias tus nyob ntawm koj muaj nqis rau kuv. Yog li ntawd thiaj li poob los rau lo lus kuv tias peb lub siab thiab peb lub hlwb. Peb lub hlwb thiab peb lub siab taw mus ib yam, tab sis peb mus tsis txog peb txoj kev peb taw ntawd. Txog thaum kawg peb txhais ko taw yuam kev ib kauj ruam, peb thiaj li plam tus tib neeg ntawd tag nrho ib tiam neej. Tsis tas li ntawd xwb, lawv cov tib neeg uas lawv ua neej los txog li ntawm peb plaub caug tawm xyoo, yog vim li cas lawv sib nrauj? Yog vim tias thaum no lawv twb ua neej los txog li no lawm, lawv mam li paub hais tias, vau, tus neeg no nws tsis yog tus neeg kuv xav ua neej nrog na. Tus neeg kuv xav ua neej nrog yog tus tib neeg kuv hais lus kom to taub kuv, thiab kuv xav ua ib tug me nyuam yaus pub rau nws. Kuv xav ua ib tug me nyuam yaus uas niaj hnub qw los los vab vab ua nws ntej, es kom nws nkag siab kuv, es kom nws hlub kuv. Peb txhua txhua tus tib neeg ntshaw txoj kev no li. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ces yeej tsis muaj ib khub niam txiv twg uas yuav tsis txawj sib cav sib ceg li na. Txhua txhua khub niam txiv yeej txawj sib cav sib ceg, tab sis koj cem kuv tag los kuv zam txim rau koj, kuv cem koj tag los koj zam txim pub rau kuv. Txoj kev uas peb los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no nws zoo li no, tab sis tej khub yog vim li cas lawv ua neej los txog ib nta, koj ua npaum li koj yuav muab kuv tso, kuv ua npaum li kuv yuav muab koj tso, yuav ua kom tau hais tias tus neeg no nws twb tsis yog tus neeg uas tiam neej no nyob hauv kuv lub siab thiab kuv txoj kev ntshaw na. Kuv ua neej nrog nws zoo nkaus li lub ncuav, peb tev kiag tog pem no ces nram no lo kiag lawm, peb tev kiag tog nram no ces pem no lo kiag lawm. Peb ua peb lub neej zoo nkaus li ntawd. Sometimes peb yuav quaj quaj kua muag si pes lawm, tab sis peb tseem pom qab yuav muab peb lub siab no thiab peb lub hlwb no coj mus tham rau ib tug tib neeg kom nkag siab peb. Yog thaum peb muab peb lub hlwb thiab peb lub siab coj mus tham ces lawv yuav xav hais tias peb yog ib tug neeg xiam hlwb, ib tug neeg puas xauj moom, ib tug neeg siab phem, siab tsis zoo, siab lim hiam. Es txog lub vij ceeb no es twb laus tag, ua neej laus tag li no lawm es koj tseem ua pom tus pem zoo, kuv tseem ua pom tus tod zoo, koj tseem ua pom tus tid zoo, kuv tseem ua pom tus nrad zoo. Tab sis tiag tiag nws yeej muaj li ntawd na. Tej zaum tej khub niam txiv lawv sib yuav, lawv yuav muaj ntau yam zoo nyob rau hauv lawv lub neej. Lawv yuav muaj vaj muaj tsev zoo, muaj tsheb zoo, lawv yuav muaj nyiaj muaj txiaj. Tab sis kom peb nco ntsoov hais tias txog txij thaum lawv sib cav sib ceg, es lawv niaj hnub nyob tus me neeg lub me ntsej muag ntshaus ntsho, tham tsis tau txoj kev nyuaj siab rau ib tug neeg twg, vim yog lawv twb tsis xav muab lawv lub neej no coj mus tham rau tib neeg paub na, es lawv khaws rau hauv lawv lub siab es lawv quaj twj ywm cia na. Es yog hais tias muaj ib hnub twg lawv ntsib ib tug tib neeg hais lus haum lawv, coj li lawv, hais lus li lawv, ces tib no tus neeg no ho yuav loov siab ces peb ho yuav muab tus neeg ntawd cem hais tias yog vim li cas neb lub neej twb zoo lawm na, neb lub neej twb muaj txhua yam lawm na, muaj vaj muaj tsev zoo, muaj lus fais zoo, muaj me tub me nyuam no. Tab sis tib neeg sab nraud lawv yeej tsis nkag siab hais tias tej zaum lub tsev nyob sab nraum no peb yuav tu tawg paj paug ib yam nkaus li tam sim no kuv lub es tawg paj li no, sab tom no yuav muaj ib rev paj tawg zoo zoo rau sab tom no ib yam nkaus. Tab sis hauv kuv lub tsev ne nws muaj dab tsi nyob hauv? Tej zaum hauv kuv lub tsev mas kab laum lauj, nab lauj, qav lauj, nas tsuag lauj, ntsaum lauj, muaj txhua tsav txhua yam nyob rau hauv. Ces peb pom sab nraum no zoo nkauj xwb, peb twb tsis paub sab hauv tias lawv nyuaj siab npaum li cas. Tej zaum no mas peb tuaj txog sab nraum no, sim neej no fab li fab, nroj ces txij nkaus duav lawm. Ho zoo li tib neeg yeej xav tias nab mas khiav voog pem vog, nas tsuag mas ntau li ntau, nyuag kab nyuag ntsaum mas ntau li ntau, nyuag kab laum khi tshooj txhua yam ntau li ntau nyob sab nraum no. Ua cas lawv thiaj li tsis tu lawv lub tsev? Tab sis thaum nej qhib plho lawv lub tsev nkag rau hauv, lawv lub tsev mas lawv tu tau zoo zoo tsw qab ntxiag na. Peb ua neej ces zoo li no na. Ntawm kuv tus kheej kuv yeej never los yog hais tias kuv tus kheej kuv yeej tsis tau yuav mus hais rau ib tug tib neeg twg hais tias hnub no koj lub neej tsis zoo yog tim koj, kuv tsis hais li ntawd ib sim neej. Kuv yeej pab coob leej coob tus uas lawv cov neej los txog ib nta, tej zaum tsis nto 100 leej los yeej nto li ntawm plaub tsib caug tawm leej uas pab lawv lub neej zoo rov qab. Tab sis ua li kuv hais ib txwm, nej tsuas ua li kuv hais xwb, nej txhob ua li kuv ua. Yog nej ua li kuv ua ces nej yuav yuam kev, tab sis yog nej ua li kuv hais no ces tej zaum nej lub neej yuav zoo. Kuv kuj pab laib coob tus los zoo lawm, tab sis ua li kuv hais rau kuv ib co phooj ywg rau lawv txhua tus hais tias, hnub no kuv pab tau nej ua lub neej zoo na, tsis txhais tau hais tias kuv no yuav ua neej zoo li qhov kuv pab nej na. Tej zaum ntawm nej tuaj tham rau kuv no ces kuv kuj pom tau hais tias, o, nej muaj txoj kev nyuaj siab li no yom, thiab nej muaj li no ces cia kuv pab koj daws qhov ntawm no kom koj txoj kev nyuaj siab pawv. Tab sis ntawm kuv tus kheej ne, kuv pom khuai tuaj muab kuv lub neej tham rau nej ib tug twg mloog hais tias kuv lub neej zoo li cas. Ntawm kuv tus kheej tsis khuai tham. Ces nej pheej xav tias kuv lub neej mas zoo li zoo los cas kuv tus txij nkawm yuav hlub kuv ua luaj li, muaj vaj muaj tsev zoo, muaj tsheb zoo, nyiaj siv los twb tsis nco txhawj lawm, muaj tag zoo txhua yam li. Tab sis qhov tiag tiag hauv lub siab lub ntsws lwj kav dhi. Yog hais tias peb cia li yuav muab peb ib rab riam coj los phua kiag peb lub siab no tawm plaws ces rub kiag hauv los ces lwj kav dhi. Peb ua neeg nyob puas zoo li ntawd? Yog li ntawd, peb ua li peb lub siab hais, peb ua li peb lub hlwb qhia, tab sis peb txhais ko taw nws mus tsis ncaj. Ces peb pheej muab liam pov rau txoj hmoo, hais tias tiv txoj hmoo xwb. Yog tias peb tsis muab liam pov rau txoj hmoo ces peb txhua tus tu siab tag ib sim neej no. Peb txhua tus cia li yuav xav tias ua yog tiv txoj hmoo es hnub no kuv thiaj li los zoo li no. Peb muab xav ces peb tias yog tim txoj hmoo nkaus xwb. Ces peb muab liam peb muab pov rau txoj hmoo, tiag tiag nws tsis yog tim txoj hmoo. Tiag tiag yog peb lub siab peb lub hlwb xav mus ib yam, tab sis peb txhais ko taw peb mus tsis txog li. Ua li luag tej laus hais, peb nyob puag tim no ntsia mas ntxim lub roob tid mas yuav zoo nkauj heev li. Tab sis peb mus ko taw tsheej lawm ob peb hnub peb mam mus txog lub roob tid na, peb mus txog lub roob tid peb ntsia, o, cas lub roob tim no twb tsis zoo nkauj li thiab. Peb ho ntsia rau sab thaum es peb nyob sab tim no peb mus lawm, ua cas lub niag roob sab tim kuv nyob nyob tim yuav zoo nkauj tag mus ntawd li thiab. Rov qab rov tid rov qab los, nws zoo li no. Es peb ua neeg nyob, yog hnub no koj pom hais tau hais tias kuv muaj txoj kev nyuaj siab lawm, txhob cem, txhob tias ua nej zoo li ntawd yog nej poj niam los yog nej txiv ntawd tsis tsim txiaj es thiaj ua li ntawd, nws tsis yog. Kom peb to taub hais tias qee yam nyob hauv lawv lub neej, lawv tham tsis tau qhia rau leej twg, thiab lawv hais tsis tau rau leej twg. Lawv yuav piav txoj kev nyuaj siab mus tsis txog rau ib tug tib neeg twg nkag siab lawm. Yog li coob tus lawv thiaj li tsis piav, coob tus lawv thiaj rhais los ua ib tug neeg vwm, coob tus lawv rhais los ua ib tug neeg uas tham lus tsis paub tso cia li lawm, coob tus lawv rhais los ua ib tug tib neeg uas cia li tsis txawj xav, quaj ua hnub ua hmo. Nyob rau teb chaws Amelikas no ces lawv hu tias tus tib neeg no yog mental, ces lawv muab coj mus nyob rau ib lub tsev xiam hlwb. Yog hais tias thaum tus tib neeg ntawd quaj ces tag nrho tej doctor tej nurse ntawd lawv muab pav tes pav taw coj mus ua zoo zoo es cia nws quaj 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 quaj, nws nti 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 es txawm tias nws tej nyuag ntiv tes, nws tej nyuag kav tes kav taw uas lawv muab pav na, es yuav doog dub nciab lawm los lawv xum cia doog, lawv tsis xum cia nws tua nws tus kheej. Nyob teb chaws Amelikas no lawv thiaj li muaj cov tsev vwm li no rau peb txhua tus nyob, uas thaum twg yog peb vwm. Tab sis raws li qhov kuv pom nyob rau Nplog teb, lawv ua ib lub niag nkuaj zoo nkaus ib lub nkuaj nees. Thaum ib tug tib neeg nws mob siab, nws ntxim siab, nws quaj, nws vwm, es nws tham tsis tau nws txoj kev nyuaj siab no rau ib tug tib neeg twg, lawv muab nws coj mus, muab ib txoj sau loj loj no coj mus khi nws txhais ko taw, muab nws mus nyob rau ib lub nkuaj nyuj los yog ib lub nkuaj nees los ib lub nkuaj npua, es nws noj ntawd tso quav ntawd es nws tsis paub da dej lawm los khav liam. Xws li kuv pom cov nyob Nplog teb lawv nyob zoo li no, vim hais tias yus lub hlwb xwb xiam tag li lawm. Koj yuav muab tham koj txoj kev nyuaj siab rau ib tug tib neeg twg tsis muaj leej twg nkag siab. Koj ho yuav xav tias kuv tsis tham mob koj mloog mas zoo li koj zaum los zaum tsis tswm, sawv los sawv tsis tswm, koj mloog li koj tshaib plab kuj tsis yog, koj mloog li koj nqhis dej kuj tsis yog, koj mloog zoo li koj yuav mob plab yuav mus tso quav kuj tsis yog, zoo li koj mloog hais tias koj yuav tawm rooj mus rau sab nraud kom pom lub hnub lub hli, koj tawm rooj mus txog nraud pom kuj tsis yog thiab. Koj xav tias ub cas no luaj li cia kuv mus nyob ntawm ib qho kub kub mus rauv taws rau mus nyob kiag no qhov kub kub los cas yuav ntaiv tag npaum li thiab. Koj xav tias ntaiv tag npaum no ntshe kuv mus nyob qhov txias txias ntshe yuav laj heev. Thaum koj mus txog qhov txias txias los koj lub siab nws kub lug. Peb ua neeg nyob nws zoo li ntawd. Kuv tsis paub tias xyov nej puas nkag siab tej yam kuv tham, thiab xyov nej puas to taub tej yam kuv tham. Tab sis kuv xav hais qhia rau peb txhua tus hais tias peb txoj kev nyuaj siab qhia lub suab kom nrov zoo, nrov tsis zoo puas yog? Es peb ua neeg nyob nws zoo li ntawd. Tiam neej no qee lub sij hawm peb yuav quaj kuj muaj si lawm cov me phooj ywg. Tab sis peb twb tsis pom qab tias peb yuav mus quaj rau ib tug tib neeg twg, peb niam peb txiv yug peb kiag los peb twb tsis tau luag mus quaj rau thiab. Ho yus niag txiv kiag los yus twb tsis tau luag quaj, yus niag poj niam kiag los yus tsis tau luag quaj, yus tej me tub me nyuam yus yug kiag los yus twb tsis tau luag quaj rau lawv. Vim tias thaum koj quaj rau lawv ces lawv yuav tias me nai los me ntxhais los kuv tus me tub los kuv tus me nyab los tus me pog quaj dab tsi na los ntawm no, es los kuv puag koj seb, I can give you a kiss. Es tus tib neeg no ces los hnia yus ib pas tias no tag los yus lub siab yeej tsis zoo na. Lawv ua zoo zoo, lawv los khawm yus tag los yus lub siab nws mob nws npaum li qub. Yog li ntawd peb tib neeg thiaj li rhais mus ua ib co neeg vwm neeg ruam. Coob coob leej coob tus es thaum nej mus nrog lawv tham, lawv tham lus tsis meej pem nej xav li cas. Tab sis thaum kuv mus nrog cov tib neeg uas lawv mob siab tham, kuv nkag siab lawv, kuv mus zaum mloog. Muaj ib zaug nyob hauv lub neej no kuv tau mus zaum mloog ib tug phooj ywg piav rau kuv. Kuv mus zaum ntawm ib sab, kuv hais tias hnub no wb tuaj li no, kuv thov cog lus rau koj hais tias kuv tsis hais ib lo lus li, tab sis kuv yuav cia koj yog tus tham koj txoj kev nyuaj siab rau kuv. Nws tham nws quaj kua muag si lawm, kuv hais tias mej yeem quaj, quaj kom nrov li nrov tau. Chim qhov twg khaws pob zeb txawb kuv los tau, ntaus kuv los tau, kuv nyob ntawm ib sab, ua kom koj zoo siab. Tus tib neeg nws ua mob koj npaum cas ces koj ntaus kuv heev npaum ntawd los yeej tau. Tab sis kom koj nco qab ntsoov tias yog koj ntaus kuv no ces kuv yog nqaij ces tsam mob mob ces kuv zaum ib nyuag tom ntej no zog ces kuv muab ib lub rooj coj los tso nruab nrab, koj ntaus lub rooj ntawd puas tag los wb mus yuav dua lub tshiab xwb. Tab sis nco qab ntsoov tias koj ntaus tag puas hnov koj txhais tes mob, es kuv xav kom koj qhia kuv. Hnub ntawd kuv tau pais zaum nrog tus phooj ywg ntawd, wb tau pais zaum nyob rau ib qhov chaw zoo zoo nkauj, ntsia ntsoov rau pog nram ib lub pas dej. Lub hnub tig lias rau pog tim npoo ntuj uas daj rhuv kho siab zim. Yog hais tias peb pom tej noog ya ces yuav pom tus poj duab nyob rau hauv ntiaj teb mas zoo nkauj heev li. Kuv hais rau nws hais tias, Tsij quaj, tsij chim, qhov no nrad yog zaub nyuj tag nrho xwb. Koj dov toj qhov no rau nrad los yeej tau ib yam nkaus. Koj mus txog rau nrad lawm kuv mam li rov qab tuaj cab koj puag nrad los los yeej tau. Hnub ntawd kuv tau mloog kuv tus phooj ywg quaj, nws tham txog txhua yam hauv nws lub neej, kuv nkag siab li. Kuv tau hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, Tsij quaj na mog, kuv yuav tsis cheem koj, txhua txhua zaus kuv cheem koj hais tias muab koj lub kua muag ntawm koj so. Tab sis hnub no kuv xav kom koj quaj kom zoo siab. Koj quaj hnub no yog hnub ib thiab koj quaj hnub no yog hnub kawg. Kaj ntug tag kis koj yuav yog ib tug neeg tshiab. Kuv paub hais tias txoj kev mob uas hauv koj lub siab thiab koj lub hlwb ces yeej yuav tsis tau zoo, los yog hais tias nws yeej yuav tsis tau zoo tam sim no. Tab sis kuv ntseeg hais tias muaj ib hnub twg txoj kev mob ntawm koj nws yuav dim, thiab koj yuav ntsia tus tib neeg ntawd nws tsis tseem ceeb rau koj lawm. Hnub ntawd kuv tau tham li no rau kuv tus phooj ywg. Wb tau mus zaum nyob rau ntawm lub roob ntawd. Yog nej sawv daws nyob rau lub zos ntawd nej yuav paub hais tias qhov chaw ntawd zoo nkauj tshaj plaws li. Nej taug txoj kev Sky Harbor nce ntawm Table Mountain Casino rau pog saud. Thaum mus txog rau pog saud lawm yuav muaj ib lub roob uas koj mus muab koj lub lus fais coj mus nres rau, koj mam nce lub roob ntawd rov qab los mus tig rau nram lub pas dej. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Kuv tham li no kuv ntseeg tau hais tias peb txhua txhua tus nyob hauv Fresno ces paub tag nrho qhov chaw no. Thaum kuv mloog kuv tus phooj ywg no quaj quaj tag, kuv hais rau nws tias koj puas xav dov toj qhov no rau pog nrad na, es kom koj thiaj li paub hais tias koj tus kheej no mob npaum li cas. Nws hais rau kuv hais tias Dej Siab, txhua txhua zaus kuv quaj kuv chim, koj cheem kuv, tab sis ua cas hnub no koj tsis cheem kuv? Kuv tias vim yog koj lub siab, koj lub hlwb xav mus ib yam, koj txhav ko taw xwb mus tsis txog ne puas yog? Ces kuv thiaj xav kom koj quaj, quaj kom tag nrho koj lub zog hnub no, tab sis kaj ntug tag kis txoj kev mob nws yeej yuav mob. Nws zoo nkaus li tus kab mob cancer uas cov cancer uas nws mob qog, es cov qog maj mam spread out los yog tias maj mam khiav ncig koj tej tawv nqaij. Cov qog ntawd mus txog qhov twg ces qhov nqaij ntawd nws cia ua qog lawm. Tam sim no koj txoj kev mob siab nws zoo li ntawd. Tab sis yog hais tias hnub no koj noj lub tshuaj no pais lawm, lub tshuaj no nws yuav qaug, nws yuav ua rau koj qaug, nws yuav ua rau koj mob. Tab sis thaum koj noj lub tshuaj no tag, lub tshuaj no nws mus tua koj tus kab mob cancer yuav maj mam zoo. Thaum zoo lawm, txoj kev hnov qab ntawd nws tsis yog hais tias koj yuav tsis hnov qab txhua yam, koj yeej tseem hnov qab txhua yam, tab sis yuav ua hais tias yuav cheem tau hais tias tus tib neeg ntawd, thiab koj yuav pom tus tib neeg ntawd txoj kev phem uas nws ua rau koj lawm, es yuav zoo koj siab. Hnub ntawd kuv tau mus nrog tus phooj ywg ntawd wb tau nyob, wb tau nyob nyob, wb mus thaum 6 moos, wb mus nyob txog ntua 11 moos ib tag hmo. Kuv lub luv yog ib lub luv sport car, yog ib lub luv hu hais tias Toyota Celica sport car, qhib kiag sunroof. Kuv hais rau nws hais tias, tam sim no wb nyob puag saum roob li no, wb tsis tau luag lawm, tab sis thov cia wb mus nyob rau hauv kuv lub luv es kuv mus qhib sunroof, es koj ntsia lub hli tuaj mus seb lub hli zoo nkauj npaum li cas. Wb tau los puag saum lub roob saud los, los txog rau hauv kuv lub luv, kuv hais rau nws hais tias, kuv yuav maj mam muab lub luv no tsheb li tus nkauj nab no mus kom ti nkaus rau puag saum lub roob saud, es kom wb nyob ze ze lub hli. Thaum wb nyob ze ze lub hli lawm, koj yuav quaj yuav qw muaj yeem qw. Hnub no koj twb quaj ib hnub lawm, koj qab txhawv tag lawm. Tab sis wb nyob txog 11 moos, kuv yuav ua koj tus phooj ywg nyob txog lub sij hawm ntawd, thiab kuv yuav qhia rau koj hais tias lub hli, thaum lub hnub tuaj kub npaum li cas, tab sis thaum lub hli tuaj ho txias npaum li cas, thiab thaum wb nyob rau puag saud qhib kiag sunroof lawm, kuv yuav qhia koj hais tias koj pom lub hli zoo nkauj npaum li cas. Thaum wb mus txog rau puag saud, kuv mus muab kuv lub lus fais qhib kiag lub sunroof. Thaum ntawd kuv tseem yog ib tug me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub kawg nkaus li, tab sis kuv muaj lub siab hlub tus tib neeg ntawd. Kuv hais rau nws hais tias kuv niam yeej ib txwm tsis pub kuv tuaj li no. Kuv niam hais rau kuv hais tias yog kuv ua ntau es kuv niam yuav muab kuv lub lus fais kev cia, kuv niam yuav tsis pub kuv tsa kuv lub luv. Tab sis hnub no kuv ua pub rau koj, kuv yuav qhia kuv niam txhua yam hais tias hnub no kuv nrog koj tuaj yog vim dab tsi. Thaum wb ce txog mus rau puag saum lub ntawd lawm kuv hais rau nws hais tias kuv qhib lub sunroof lawm, nce ntawm koj mus zaum rau saum kuv lub qaum lus es kuv nce sab tom no los zaum rau saud thiab, kom wb nyob qhov siab, kom muaj neeg phem tuaj los wb ob leeg pom, es kom koj thiaj li pom hais tias lub neej tiam no txoj kev kaj siab nyob rau qhov twg. Hmo ntawd wb tau pais nyob txog ntua 11 moos, thaum lub hli nra nra zoo nkauj tiag tiag li, zoo nkauj tshaj plaws li. Tab sis nej puas paub hais tias thaum lub sij hawm ntawd tib neeg los tsev tag lawm, tshuav yus ob leeg xwb, yus tsis tau luag. Kuv tau hais rau nws tias mus wb mus tsev tau los, vim hais tias lub sij hawm no kuv tsis tau luag. Kuv yog ib tug me nyuam ntxhais uas kuv ib txwm yeej tsis tau luag. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau ua neeb kho kuv kem txhua yam kom kuv tau luag lawm, pais wb pais tsev. Kuv thiaj tau coj kuv tus phooj ywg hnub ntawd nws los txog tsev. Kuv coj nws ncaj qha los rau nram lawv lub tsev, kuv hais rau nws hais tias mus txog koj dai deb koj pw nawb. Kuv los txog tsev kuv niam ua hais heeb rau kuv kawg nkaus li, kuv niam tias koj pais dab tsi lawm? Kuv hais rau kuv niam tias kuv niam, koj yeej ib txwm hais rau kuv hais tias yog thaum ib tug tib neeg twg nws muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv es kom kuv txhob tso nws pov tseg na. Es hnub no kuv tau coj nws mus puag pem lub roob, ob hnub ntawm ib kuv tau coj koj pais nce ib zaug thiab wb mus nyob puag saum lub ncov roob es qhib kuv lub los fais sunroof es wb tau mus zaum rau puag saud. Es hnub no zoo li nws kaj siab los kuv niam. Kuv niam rho los ib tug pas yuav los ntaus kuv, kuv hais rau kuv niam hais tias es ua cas koj ntaus kuv? Kuv niam hais tias puas yog koj nrog luag nraug pais? Kuv tias tsis yog, yog kuv nrog tus phooj ywg no pais xwb. Koj tsis ntseeg ces koj hu mus nrog tus phooj ywg ntawd. Kuv niam kuj tsis hu, twb tau li ob peb hnub tom qab uas nws twb kaj siab lug lawm, nws mam li tuaj, kuv niam mam nug nws. Nws tau teb rau kuv niam tias yog kawg, twb yog kuv tu tu siab rau kuv lub neej tiam no. Es kuv thiaj hais kom dej siab thauj kuv pais ua si, vim hais tias kuv lub lus ces nws tsis yog cov lus qhib tau sunroof. Kuv lub lus yog cov lus kuv niam lawv tsav xwb, tab sis dej siab lub lus yog ib lub lus sport car uas zoo nkauj tshaj plaws li. Kuv thiaj tau hais kom dej siab coj kuv pais. Kuv niam thiaj li paub hais tias kuv yog ib tug neeg hais dab tsi hais tiag tiag li lawm. Kuv kuj pab tau tus phooj ywg thaum ntawd yog thawj thawj tug tib neeg uas kuv pab nws tawm nws txoj kev nyuaj siab. Peb ua neeg nyob rau lub neej tiam no, tej zaum peb xav hais tias tus tib neeg peb yuav ntawd yuav yog tus tib neeg peb yuav ua neej nrog mus ib sim neej. Tab sis peb twb tsis paub li, ces peb muab yuam thiab peb muab pov rau txoj hmoo, es peb ua neej txij cas ces peb paub txij ntawd xwb. Tus neeg ntawd hlub peb li cas ces peb hlub li ntawd xwb. Nco qab ntsoov hais tias thaum peb hais tsis tau peb lub siab lawm, thiab thaum peb hais tsis tau peb lub hlwb lawm, es peb xav ko taw mus yuam kev lawm los txhob tu siab tag tag. Kuv yeej tau hais ib lo lus tab mus li hais tias tej tug tib neeg es lawv twb ua neej los tau peb plaub caug tawm xyoo, lawv mam ntsib tus tib neeg uas lawv xav ua neej nrog. Tej tug tib neeg lawv yug los muaj muaj hmoo, ces thawj thawj tug hlub ntawd twb yog lawv tus lawm, ces lawv twb ua neej tshav ntuj nrig lawm. Tab sis tej tug neeg ces zoo li kuv hais ntawd, es peb ua neej yeej tsis pom txoj hmoo es cia peb muab pov rau txoj hmoo ev, thiab cia peb muab pov rau lub ntuj daim av ua tus paub. Tej thaum yog hais tias koj nyuaj siab dhau lawm es koj tsis paub hais tias koj yuav tham koj txoj kev nyuaj siab rau leej twg, nco ntsoov thaum lub hnub tuaj mus zaum saib lub hnub tuaj, thaum lub hli tuaj mus zaum saib lub hli tuaj. Koj yuav muaj qhov xav tias cas lub hnub tuaj es nws yuav tuaj kub ua luaj li. Tseem yuav tuaj cov cua txias zias xwb los yog koj muab koj lub ntsej muag no ntsia kiag mus rau lub hnub ces koj yeej ntsia tsis tau lub hnub ib zaug li. Koj lub qhov muag xam maj qi tag li lawm. Tab sis mas thaum koj ntsia mus rau lub hli ne, lub hli yuav ua rau koj ntsia tau khav tshaj plaws uas koj lub ntsej muag yuav tsis qi, koj lub qhov muag yuav tsis qi, koj lub qhov muag yuav tsis los kua muag, vim tias lub hli tsis kub tsis ntaiv. Koj ntsia tau lub hli pom khav khav tag ib sim neej no li. Peb ua neej ces yeej muaj ib sab phem ib sab zoo li no nawb mog. Txhob tu siab tas tas, yog tias hnub no koj lub neej tsis zoo, txhob tu siab. Yog koj hais tsis tau koj lub siab, koj hais tsis tau koj lub hlwb, koj txhais ko taw mus caum tsis cuag, txhob tu siab. maj mam nrhiav, yuav tsum txog tus tib neeg ntawd xwb. Ho yog hais tias tiam neej no tsis txog lawm no ces muab xav hais tias thaum kuv yug los los yog hais tias thaum wb los saum ntuj los, es kuv hais rau nws tias tsuag tsuag mus wb mus mas, es zoo ib yam li tej niag npoj npam es yus ob leeg ya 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 los txog los ntawd muaj ib tawb niag quav dev nyob no ntawd yus hais tias na tseem wb mus na has. Nws tias tos mas kuv mus hnia quav dev ib pliag tso mas. Yus tias mus kiag tam sim no na, sij hawm tsis tos wb lawm na. Tias tos mas es yus tos tsis tau nws yus los ua ntej lawm es ntshe nws pheej tseem hnia tawb niag quav dev ntawd tag ib sim neej no nws tseem nyob nws pog saum qaum ntuj los yog tias nws tseem nyob nws pog hauv dab teb es nws twb tsis paub tias lub ntiaj teb no zoo nkauj npaum cas nws tseem nyob nws hauv. Es yus mas tuag tsuag tsuag lawv qab mus saib nws puas tseem nyob ntawm tawb niag quav dev ntawd tos yus. Es peb muab xav li no es peb thiaj li xav ua neeg nyob. Yog li ntawd, kuv muab lub qhov hais tias peb mloog, peb ua puas tau li peb lub siab hais, thiab peb caum puas txog li peb lub hlwb, peb txham ko taw mus yuam kev. Nej puas ntseeg li ntawd thiab? Qee lub sij hawm peb yuav zoo lub siab, tab sis nej puas pom hais tias lub ntsej muag luag ntxhi? Tab sis nej saib ntawm nws lub ntsiab muag zoo li lub ntsiab muag quaj tas mus li puas yog? Nej yuav pom tias lub ntsej muag luag nyav tab sis nej twb zoo saib lub siab lub ntsws daim nqaij daim tawv tsis luag puas yog? Yog li ntawd qee lub sij hawm peb yuav pom tib neeg yuav luag tus me kaum hniav dawb paug, tsis txhais tau hais tias tus tib neeg ntawd luag es yuav zoo siab tas mus li. Tej zaum tus tib neeg ntawd nws yuav muaj lub ntsej muag luag ua kom nej kaj siab xwb, tab sis ntawm nws lub siab, nws tus kheej, nws cev nqaij daim tawv ntshe xwb lwj ua kam tag, twb tsis muaj leej twg paub, tsis muaj leej twg pom. Cov qab ntsoov hais tias tsis yog yus ib leeg xwb, coob leej coob tus zoo ib yam yus, coob leej coob tus tag kev cia siab ib yam yus, coob leej coob tus mus tsis txog lub hom phiaj ib yam yus, coob leej coob tus nws yuav muab nws tus kheej tua ib yam li yus tua yus tus kheej thiab. Yog li ntawd kuv dej siab coj nej los ntsib li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua. Yog hais tias nej cov tuaj mloog rau hauv no tag lawm, es nej ho tseem yuav xav qab rov mloog dua, pab mus caum Dej Siab tus YouTube hais tias Dej Siab Muas. Kuv yuav muab qhov no coj pais tso rau tod. Hnub no kuv tuaj zaum nraum no, tuaj tham me cua fiv lawm li no, nws zoo heev li os, thiab kaj siab lug xwb. Peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau ntau nawb.